Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. 30 азы размӕ дыууынӕм май ӕрцӕуӕг трагикон бон никуы ферох уыдзӕн ирон адӕмӕй. Уӕд гуырдзиаг тугдзых сырдты къухӕй фӕмард сты 33 сабыр цӕрӕг адӕймаджы. Бирӕтӕ та фесты цӕфтӕ. Уым фӕцӕф Тыбылты Александр дӕр. Уый нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕйӕн радзырдта, цы уӕззаудзинӕдтӕ бавзӕрста, уыдон тыххӕй. Зары ӕвирхъау трагедийӕ кӕд 30 азы рацыд, уӕддӕр уыцы тугӕйдзаг боны цаутӕ чи федта, уыдонӕн абон дӕр сӕ зӕрдыл уысмгай лӕууынц ӕмӕ сӕ цӕстыты раз сыстынц, раст цыма знон уыдысты, афтӕ. Се хсӕн уыд не мбӕстаг Тыбылты Александр дӕр. Уыцы бон Александр йӕ хиуӕттимӕ иумӕ ӕртӕ хӕдтулгӕйыл цыдысты Дзауы районмӕ сӕ хъуыддӕгты фӕдыл, афтӕ хуыйнӕг царды фӕндагыл, зӕгъгӕ. Фӕлӕ алцы бон бирӕтӕн ссис сӕ фӕстаг фӕндаг. Александр ӕмӕ йӕ хиуӕттӕн цыма Хуыцау ӕххуыс кодта ӕмӕ сӕ фыдбылызӕй хъахъхъӕд. Уӕйау-иу куы сӕ хӕдтулгӕтӕ фехӕлдысты, куы та-иу сӕ цыдӕр бакъуылымпы кодта. Уалынмӕ райхъуыстысты ӕхстытӕ дӕр. Фӕлӕ уӕйӕнхъӕл чи уыд, ӕмӕ царды фӕндагыл ахӕм стыр фыдбылыз ӕрцӕудзӕн. Тагъддӕр ма кодтам уый тыххӕй, мӕ мады гуырӕн бон дӕр ирӕд уыди. Ӕз ӕм фӕстӕмӕ рыздӕхӕм, нӕ зӕгъын. Афтӕ зӕгъын, мӕ мадӕн зӕгъын, кӕрзынтӕ нӕ тӕрсгӕ нӕ кӕндзысты. Уырдӕм куыд ӕввахс кодтам, афтӕ райдыдтам их кӕнын. Не зоныс, ӕмӕ куыддӕр цыдыстӕм, афтӕ уалынмӕ кӕсӕм, уже Нивовтӕ фӕстӕмӕ ратылди, рахаудта лӕг. Мидӕгӕй сӕ зынӕм рул мардысты, сӕ сӕртӕ аппӕрстой фӕстӕмӕ. Лӕг рахаудта меды бынмӕ, бабырыди мӕ. Мах ӕй кӕнӕм фӕбыры, Сурен хуынди сусылӕг. Фӕбыры мӕгуырмӕ, афтӕ ракасти мӕ. Мӕ мадӕн йӕ дворы ме фсымӕр усы машинӕ уыдис, мӕ мады фсымӕр иннӕ машинӕйыл, мӕ дедушкӕ фсымӕр иннӕ. Мӕ уыдон нымӕ фӕстейӕ фӕлӕ мах уый фӕхсайдта, вӕччӕндон гуырджы ныццагътой. Хӕуи ныхъхъӕр кодта, ӕз уӕддӕр мӕ нӕ уырныдта, мӕ усылӕгмӕ кӕсыдзӕн, чом фӕкӕ, афтӕ куыддӕр загътой, йӕ платок афтӕ кодта, тугӕйзаг платок. Ӕз дуар афтӕ алымӕ уливӕхст, ӕмӕ афтӕ фӕстӕмӕ аппӕрста. Сто дуар ӕхсы, мӕ та иннӕ дӕхст. Ӕз уӕддӕр дуар фӕйд кодтон, афтӕ ӕрхаудта мӕ ныккалдтой уырдӕм бынмӕ алыгътӕн. Ацы уӕззау трагеди фехӕлдта сӕдӕгай адӕймӕгты хъысмӕт. Кӕмӕн дзы бабын сты сӕ фыдтӕ, кӕмӕн та сӕ гыццитӕ, ӕфсымӕртӕ мӕ хотӕ. Александр ӕдхиӕдтӕ бахаудта ӕхстыты бын. Уӕззау трагеди цы бынат ӕрцыд, уырдӕм балидзгӕ уый фырдиссагӕй уайтагъд нӕ бамбӕрста, йӕхӕдӕг дӕр кӕй фӕцӕф, уый. Абон дӕр ма йӕ рӕуджытӕй сӕ иуы ис знаджы нӕмыг. Уырдыг молыхтӕн уыныг кӕплостон афтӕмӕ. Мӕ къухмӕ нал иркӕ, нал уромӕ. Мӕ ркастӕн мӕ къух атыдта афтӕ раскъуыдтӕй. Нӕ дӕр мӕм урс дарӕсгонд уыдис афтӕ урс куртка. Мӕ мӕ къухмӕ нал уромӕ, фӕлӕ рахиз къухӕмӕ та мӕ легкий нӕмыг абон дӕр ис афтӕ. Нӕ мын ӕй бахтой сисын ам. Ам афтӕ сразу къух бахуыйӕм цыдӕртӕ тугмӕ. Чи сылгоймаг уыдис рентген, нӕ, амӕн дам йӕ джихӕй нӕ хъуаджы нӕ сы. Масты рентген ӕмӕ дам дӕ легкий, мӕ мӕ легкий мӕ мо сисут, нӕ ӕмӕ Фӕлӕ ма здыстӕм, фӕлӕ мӕ райсом мӕ вертолетыл акодта. Иуалаидмӕ куы ртахтысты. Уырдыгӕй Зӕджыхъӕумӕ ссыдыстӕм. Зӕджыхъӕу больницӕ. Ну, уым дӕр дохтыртӕ афтӕ ӕри дӕлӕхгӕн дам дын ирдӕгитон нӕмыг кӕм и бынӕй сиса. Ыздӕхдзӕн нозутӕй зӕр. Куыдыджынӕн зӕр. Стӕй ма стӕфтӕдтам дам бакӕсджыстӕм, кӕд ницы райдауд хӕхтӕйттӕ. Фӕрсой, фӕрсой. Трагедийы тыххӕй чи нӕма зыдта, ӕмӕ уыцы бон уыцы фӕндагыл ацӕуынмӕ чи хъавыд, уыдоны размӕ-иу ралыгъд Александр, куыддӕр-иу сын сӕ хӕдтулгӕты уынӕр фехъуыста, афтӕ, ӕмӕ-иу сӕм хъӕр кодта, цӕмӕй аздӕхой фӕстӕмӕ, фӕстӕдӕр бавзӕр йӕхӕдӕг дӕр. Кӕсын мӕ машинӕтӕ ссӕнч, мӕ ин алкӕмӕй дӕр ӕй будиро, мӕнӕ мӕхиуӕттӕ сты. Мӕ то спырыдтӕн фӕстӕмӕ кӕсынмӕ, иу Виллисы димӕ зӕгъ, ошет, ошет, зӕгъ, ныццагътой, ахизут, ошет, ошет, куыд. Стӕй куы федтой туг йӕ ныззылдысты мӕ Оскар. То кӕсы мӕ то машинӕ. Ӕмӕ зӕн загъта уыцы машинӕ, чи дӕ? Зӕгъын, афтӕ мӕнӕ Виллисмӕ дам, ницы мӕ. Азылдысты уыдон дӕр тынг скоростӕй мӕ ӕнзуитхӕй нӕ зуджа нӕ сӕвӕрдтой, сӕвӕрдтой уыдон тас адӕймаг тас. Стӕй схызтӕн афтӕ то ниттӕ мӕ уже мӕ нал уромын афтӕ жихӕй дӕр туг афтӕ. Дӕлӕмӕ куы ныччыдтӕн, уӕд то машинӕ у нӕ. Мӕ уже уӕлӕмӕ сбырын, мӕ сбырын фӕнды, мӕ вӕччӕ сознони мӕ фӕстӕмӕ хаудта, ничего байд кодтон. Мӕ ныццавтон, мӕхимӕ койд кодтон, ӕд мӕ дедушка ӕфсымӕр. Уый фӕраздӕр, уже уый дӕр, значит, нал хсджы нал хъуысти, уже ныссабыр и, значит, рашыдысты. Уыцы лӕг раласта уыцы сурены. Ӕд мӕ мамоды ӕфсымӕр дӕр фӕйдис мӕ. Фервӕзти уый дӕр уыцы сурен. Ой, ой, йе дӕр ласта, фервӕзти. Гуырдзиаг экстремистты ӕгъатыр архайдтытӕ нӕ адӕмӕй никуы ферох уыдзысты. Махӕн бар нӕй, йӕ царды аргъӕй нын сабырдзинад нӕ зӕхмӕ чи рхаста, уыдон нӕмттӕ ферох кӕнын. Араздзыстӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй сӕ зоной ӕмӕ сӕ хъуыды кӕной фидӕны фӕлтӕртӕ дӕр. Отаты Алена Куыдзиты Азӕмӕт, Тата Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕрӕджы нысангонд цыд ирон ӕвзаджы бон. Ацы бон банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Дзауы скъола-интернаты дзырдтой Хаджеты Таймуразы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Мадзалмӕ фӕхуыдтой фыссӕджы хо Джусойты Клавдияйы. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны цытӕн Дзауы скъола-интернаты ауагъдӕуыд бӕрӕгбонон мадзал, кӕцы баст уыд Хаджеты Таймуразы сфӕлдыстадимӕ «Ӕз райгуырдтӕн адӕмы уарзынӕн», зӕгъгӕ. Мадзалмӕ фӕхуыдтой Хаджеты Таймуразы ӕмӕ Нафийы хо Джусойты Клавдияйы, Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элисайы ӕмӕ ӕндӕр уазджыты. Мадзал бакодта Дзауы скъола-интернаты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гасситы Иринӕ. Мысӕн мадзалы хайад райстой Дзауы районы скъолатӕ. Сывӕллӕттӕ бакастысты Хаджеты Таймуразы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Нӕ вӕййы йӕ номӕй цымыдисаг лӕг. Йӕ фарн ис йӕ авдӕны хъармы. Ӕз райгуырдтӕн хохы. Нӕ хӕдзар, ныллӕг, лӕууыди цъӕх ӕврӕгъты арвыл. Сыджыйы ӕхситт дзы куы фӕцӕуы сӕрд, Ныззӕй кӕнынц арф кӕмттӕм дуртӕ. Куы фӕкӕсой рындзӕй, кӕсдзӕни дӕ мад дунетӕй ӕввахсдӕр хурмӕ. Хъӕудзӕн ис ныл хъарӕг, ӕвзӕр нӕм нӕ кӕсы, ӕвзӕр. Нӕ дзурӕм иронау нӕ цотмӕ, уый не скӕндзӕн махӕн цӕсгом. Нӕ дам хъӕуы дарддӕр Елхотӕй цы мбӕхсӕм, фӕдзурӕм ӕргом. Чи бамбӕрста ныронг, цас ӕмдзӕвгӕтӕ фӕфыстон, ӕз хъӕуа нӕ хъӕуа кӕс, о, фӕлӕ та мӕныл хӕстау зарӕджы нӕ хӕцынц рӕз. Мады Майрӕм, хъус мын ракур, ма мӕ ныууадз сидзӕрӕй. Стыр бузныджы ныхӕстӕ сын загъта фыссӕджы хо Клавдия. Мысӕн изӕр чи рхъуыды кодта, уыцы ӕцӕг ахуыргӕнджытӕн, стӕй сӕ къухдариуӕггӕнджытӕн, мӕнӕ Джиойы фыртӕн, Калойы чызгӕн ӕмӕ мӕнӕ ацы рӕсугъд ахуыргӕнджытӕн. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг дӕн, ӕмӕ ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр никӕй уарзын. Уымӕн ӕмӕ Элӕмӕ куы ӕвзарин дӕсныйад, уӕддӕр ахуыргӕнӕг равзарин. Уымӕн мӕ ахуыргӕнӕг у, мӕнӕ хуры тын куыд у, афтӕ. Нӕ йӕм бавналӕм. Фӕлӕ мах, хъомылад ахуыргӕнджытӕм дзурын ӕз, хъомылад иу ранӕй нӕ цӕуы. Хъомылад цӕуы хӕдзарӕй, сыхӕй, уынгӕй, комӕй ӕмӕ адӕмӕй. Мадзалы хайадисджытӕн ма раарфӕ кодта Гаглойты Элиса дӕр. Ӕз алыхатт дӕр уырдӕм зӕрдӕрайгӕ фӕсӕн, цингӕнгӕ, мӕнӕ мӕ зонӕн ацы комӕн, размӕцыд комӕн, сӕры размӕцыд адӕм. Интеллигенцийы рачайӕн у зауы комӕй, ӕмӕ алыхатт дӕр уый хъуыдыгӕнгӕ фӕнды мӕ рбаййафын ӕгъдау, кад, намыс, мӕ цыдӕриддӕр баст у ацы хъуыдытимӕ хӕуыдын. Уӕ сӕраппонтӕ бирӕ Вегасӕн дӕр, чидӕриддӕр ацы мадзал бацӕттӕ кодта, уыдонӕн уӕлдайдӕр. Ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуырдзауты схорзӕхджын кодтой грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Оттаты Алена, Тедеты Ляна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ирон ӕвзаджы бон банысан кодтой сывӕллӕтты библиотекӕйы дӕр. Мадзал сорганизацигӕнджытӕ ӕрдзырдтой зынгӕ ирон поэт, публицист, журналист, ӕхсӕнадон архайӕг Икъаты Владимиры цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл. Икъаты Владимир зындгонд у куыд поэт-патриот, афтӕ, кӕцы бирӕ фыста йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй. Уый бирӕ нӕ рацард, ӕрмӕстдӕр 54 азы, фӕлӕ йын бантыст ирон литературӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сӕрибары сӕрыл тохы историйы йӕ ном ӕнустӕм ныффыссын. Республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ бакастысты поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. О, тигр у дӕ фыдӕн кадджын ӕмӕ тыхджындӕр, уый гӕдыйау нӕ уасы, мысты гӕдз нӕ ахсы, саг-сӕгуыттӕм фӕхъавы, нартӕй тӕхы ӕрдӕг. Тигрӕй ысцӕрдӕ, зондджын ӕмӕ сӕрӕндӕр, тынг хорз бӕрӕн бӕласы, хъармы хуыссы мӕ фарсы, даргъ фӕмысын, царды зынтӕй нӕ тыхсын. Цӕй дӕ цардӕй, цӕй, дӕ цардӕй цы ппӕлыс? Ау, ӕфсӕрдӕм нӕ кӕныс, зонӕм, чи дӕ, цы лӕг дӕ, сусӕг хур дӕ, фыслӕг дӕ. Уарзын дӕ, фыдыбӕстӕ, цӕмӕн? Дзуапп ссарын нӕу мӕ бон мӕнӕн. Расыг дӕн дӕ уарзты рогӕй, зон. О, фыдызӕхх, Ды мӕ цард, мӕ бон. Ӕз мӕ равзӕрдӕй хохаг ирон дӕн, фӕлӕ хӕхтӕ ныууагътон, цы кӕнон? Иунӕг лидзӕг сӕ нӕ, ӕз нӕ уыдтӕн, уӕд ивылдыстӕм хӕхтӕй ӕмхуызон. Ахуыр, царды фӕдыл горӕтмӕ рцыдтӕн, нал банызтон нӕ хохаг рӕсугъд, мӕнмӕ адджын фын уырдӕм фӕхӕссы. Икъаты Владимир бавзӕрста уӕззау цард Фыдыбӕстӕйон хӕсты тыхст ӕмӕ ӕххормаг рӕстӕджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, уый райста уӕлдӕр ахуырад. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны педагогон институт, уый фӕстӕ та Казахстаны паддзахадон университет. Уый уыд хорз журналист дӕр ӕмӕ тынг уарзта йӕ професси. Бирӕ азты ӕнтыстджынӕй фӕкуыста газет «Советон Ирыстон-ы». Йӕ журналистон архайды фӕрцы уӕды рӕстӕджыты раразмӕгонд ӕмӕ скъуыддзаг цыдысты бирӕ фарстытӕ, кӕцыты фӕдыл ӕндӕртӕ дзурын дӕр нӕ уӕндыдысты. Бирӕ ӕрмӕджытӕ ныффыста сывӕллӕттӕн дӕр, кӕцыты ирдӕй зыны йе стыр уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕмӕ ирон адӕммӕ. Кӕддӕр йӕ уарзоны хӕссыс, фӕлитойтӕй нӕй макуы нӕм дзӕгъдтон. Рӕстдзинад дзур, рӕстдзинад фысс, нӕй макуы мбӕхс дӕ зӕрдӕ ӕнӕхъӕд. Алы хатт дӕ зӕрдӕ дар ӕмӕ хур фӕдзӕхста ӕмбар. Чъизи къухтӕ, чъизи къӕхтӕ, чъизи къустӕ, къулон рустӕ. Ничи уарзы, ничи зоны, ничи сӕ бахсӕн бынтон. Дон куы нӕ уа, уӕд ӕрбахӕсс, зивӕг ма кӕ, коммӕ бакӕс. Доны царды хос мӕ бон, ӕмӕ дзы дӕхи хсӕн зон. Зонай, уӕд уыдзынӕ лӕг. Лодыр нӕ, фӕлӕ ӕцӕг. Басгуыхти мӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕз куы хъусон абон ӕмӕ сом дӕр, уый адджын дзырд, уый нӕртон зӕлланг, уӕд уыдзынӕн амондджын ӕнусты, дзыллӕты раз алыхатт дӕр нымад. Лӕмбынӕгӕй ма ӕрдзырдӕуӕд поэты патриотон ӕмбӕстагон архайды фӕдыл дӕр. Нӕуӕдзӕм азты сӕрибары ӕмӕ адӕмы барты сӕрыл куыд тох кодта, хӕдбардзинады сӕрыл тохмӕ цы хайбавӕрд бахаста, уыдӕттыл. Цыфӕнды рӕстӕджы дӕр адӕмы хъуыдытӕ размӕ кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕ уыд, фӕлӕ уӕззау рӕстӕджы алы хатт дӕр разыны ахӕм адӕймӕгтӕ. Уыдонӕй сӕ иу уыд Икъаты Владимир. В 90-х годах во время грузинской агрессии тяжело больной поэт принимал активное участие в борьбе за нашу независимость. Писал статьи против разжигателей, выступал на митингах перед народом, принимал активное участие в демократическом движении Адамон Ныхас. Много страданий здесь и выпало на нашу маленькую Осетию, особенно именно в 90-х годах, когда грузины пытались подавить нашу независимость и нашу свободу. Видя все это, больное сердце нашего великого поэта Владимира Икаева, патриота, содрогалось. Он страдал вместе со всеми, но не бросил свой народ, вселял в людей надежду, делал все возможное. И в результате всех переживаний сердце нашего поэта не выдержало, и 27 января 1990 года он ушел из жизни. Уже 31 год, как нет с нами великого поэта Владимира Икаева. Но и слава о нем, его творческое наследие, его стихи будут жить в веках. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой поэты чызджытӕй сӕ иу Икъаты Мадинӕйы, кӕцыйы архайды фӕрцы поэты фыст ӕмдзӕвгӕтӕй бирӕтыл фыст ӕрцыдысты зарджытӕ. Икъаты Мадинӕ бузныг загъта, ахӕм изӕр кӕй бацӕттӕ кодтой, уый тыххӕй. Стыр бузныг уын уе ппӕтӕн дӕр, абон ацы диссаджы рӕсугъд мадзал чи бацӕттӕ кодта. Уӕ сӕрӕнбон иуылдӕр бирӕ, мӕ Икъаты Владимиры ссыдмӕ иуылдӕр дзӕбӕх нӕ ницы уыд. Ирыстоны тыххӕй тох кодта Икъаты Владимир, уыд патриот. Йӕ адӕмы тынг уарзта, Ирыстон уарзта мӕ йӕ фӕндыди, цӕмӕй Ирыстон рӕсугъд уа. Мӕ ахӕм гыццыл рӕсугъд хъӕбултӕ хъомыл кӕной, сӕ фидӕн рӕсугъд уа. Жюрийы бынаты мӕ сӕвӕрдтой. Мӕ раст зӕгъгӕ, тынг зын мын уыди равзарын. Иуылдӕр гыццыл хъӕбултӕ тынг хорз ӕмдзӕвгӕтӕ равзӕрстой, иуылдӕр ын рӕсугъд сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ сӕ уд бавӕрдтой иуылдӕр. Мӕ уыдыстут иуылдӕр тынг хорз, мӕ мын тынг зын у. Рабар-бабар сӕ кӕнын иуырдӕм, кӕнын иннӕрдӕм, мӕ мын ӕртӕ грамотӕ йеддӕмӕ не сты. Мӕ ахӕм фӕнд у мӕ мис мӕхимӕ. Ӕртӕ нолджы ратджыстӕм абон, кӕд мын ахӕм хӕс радтат. Фӕлӕ мӕхи номӕй ӕз мӕхӕдӕг грамотатӕ мӕ нашы дзӕбӕх хъӕбултӕн иууылдӕр алкӕмӕн дӕр ратджынӕн. Мадзалы хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр баконд ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Куыд ӕндӕр зындгонд поэттӕн, афтӕ Икъаты Владимирӕн дӕр нӕ бантыст бирӕ азты амондджынӕй фӕцӕрын, фӕлӕ йӕ фӕстӕ ныууагъта аив фыст уацмыстӕ ӕмӕ йӕ хорз ном. Хъотаты Алена, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ногдзауты организацийы сырӕзтыл 100 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн Дзауы районы администрацимӕ ӕрбахуыдтой районы раздӕры ногдзауты раздзогтӕ. Уыдонӕн раарфӕ кодтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Цхуырбаты Вадим, районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела ӕмӕ Дзауы районы администрацийы ахуырад ӕмӕ зонады хайады сӕргълӕууӕг Джиоты Алик. Ногдзауты раздзогтӕн администрацийы номӕй схорзӕхджын кодтой кады грамотатӕй. Районы раздӕры ногдзауты раздзогтӕй сӕ иу Къӕбысты Разиат раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Мӕнӕн мӕ баззад уыди Санахъоева Зинаида Васильевна. Тынг ӕй хъуыды кӕны, куы нӕ истой пионертӕ, мӕнӕ уӕлейы мӕ зыр-зыр кодтам, тарстыстӕм иууылдӕр. Мӕ уый уыди стыр праздник махӕн. Нӕ организаци стыр диссаг уыди саразӕн, нӕ уый. Мӕ никуы ницы уыди къухы нӕма. Мӕ райдыдтон сӕ мӕ уый зонут. Иу кӕмӕдӕр уыдтӕн, мӕ сӕм иу пъоркъот баййӕфтон къулыл, мӕнӕ стыр пъоркъот уыди. Мӕ Джуди пионеры ныв кӕдӕй чи хъуыды кӕны, я галстук галстук впереди его, он ведь с красным знаменем цвет одного, ӕз афтӕ зӕгъын. И ӕхсӕвы бафидджы мӕм нӕ зӕгъын. Мӕ снӕ рахастон, мӕ слыгтӕ кодтон, йӕ фыстытӕ дӕр, йӕ нывтӕ дӕр, йӕ гӕххӕтт уыди мӕ къулыл, мӕ пионерский уыди ппӕты фысджы каусы ныв, хауи къулыл. Мӕ хаумӕ райдыдтон, мӕ цъусгай-цъусгай шофӕрсы зӕронд организаци нӕ роди. Мӕ куы зӕгъон, афтӕ уӕд пионерская организацийӕн стыр тых уыди. Дменисы клубы сценӕйыл сӕ цӕттӕдзинад ӕвдыстой Цхинвалы районы культурӕйы хӕдзӕртты ӕмӕ хъӕууон клубты аивадон коллективтӕ. Конкурсы хайадисджытӕн аргъ кодта сӕрмагонд жюри. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы управлени ауагъта цыппӕрӕм ӕрвылазон районон конкурс хӕдархайгӕ аивадӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд Дменисы хъӕууон клубы. Все работники сельских домов культуры – это люди яркие, все это знают, творческие, увлеченные. Это работа для тех, у кого есть талант и призвание, сильный характер и большая душа. Дорогие наши руководители, пусть ваш труд будет достойно вознагражден, а заслуги не останутся незамеченными сегодня. Желаем признания таланта и верности почитателей. Сценӕмӕ рахызтысты Тъбеты ӕмӕ Къостайы хъӕуты культурӕйы хӕдзӕртты, Дменисы, Зары ӕмӕ Хелцуайы хъӕууон клубты коллективтӕ, афтӕ ма ансамблы Малусӕг дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕртӕ номинацийы: ӕмдзӕвгӕтӕ бакӕсыны, чысыл инсценировкӕтӕ равдисыны, музыкалон ӕмӕ кафты номыр сӕххӕст кӕныны номинацитӕм. Сӕ тыхдзинадмӕ нӕ кӕсгӕ сывӕллӕттӕ сӕ номыртӕ сӕххӕст кодтой бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Алкӕмӕн дӕр сӕ сценӕмӕкӕсджытӕ кодтой стыр къухӕмдзӕгъд. Ихуарӕгау рацыд йе зды, нӕ мӕлгӕ нын нал уыди дзӕвгарӕй. Разӕй бырстон, ирон нӕ уыдтӕн, цы? Нӕй, нӕ тарстӕн тугмондаг знагӕн. Гъеныр ма мыл бадӕм, ауынаффӕ кӕнӕм. Ды сабыр уыдзынӕ, дӕ дзыхыл хӕцдзынӕ, хӕрӕгау хырхдзынӕ, цъынынау сӕрфдзынӕ. Иузӕрдӕ, цар чи кусдзӕн, ды хырхдзынӕ. Конкурсы хайадисджыты курдиат ӕмӕ арӕхстдзинадӕн аргъ кодтой компетентон жюрийы уӕнгтӕ Остъаты Алан, Дыгъуызты Тенгиз ӕмӕ Кристина Гогинова, алчидӕр сӕ йӕхи дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Вокалы номинацийы фыццаг бынат бацахста Дменисы хъӕуы хӕдархайгӕ коллектив, дыккаг уыд Къостайы хъӕуы ӕмӕ ӕртыккаг та Хелцуайы хъӕуы коллектив. Хореографийӕ фыццаг уыд Тъбеты хъӕуы хӕдархайгӕ коллектив, дыккаг бынат та адих кодтой Дменисы ӕмӕ Къостайы хъӕуты коллективтӕ. Театралон жанры та фыццаг бынат бацахста Къостайы хъӕуы коллектив, дыккаг уыдысты тъбеттӕгтӕ ӕмӕ ӕртыккаг та Дменисы хъӕуы коллектив. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Радон хатт Цхинвалы районы культурӕйы хайады минӕвӕрттӕ фӕуазӕг сты пансионат «Забота»-мӕ. Уыдон та сӕ аивадӕй бахъӕлдзӕг кодтой ам цӕрӕг ӕвӕгӕсӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Пансионат «Забота»-йы цӕрджытӕ сты хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕргом адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕхирдӕм домынц сӕрмагонд ахаст, куыд сывӕллӕттӕ, афтӕ. Растдӕр сын ахӕм ахаст балӕвар кодтой Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ. Зарджытӕ, кӕфтытӕ, адджын фынг ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг. Ацы адӕймӕгтӕ сӕ бон арвыстой хъӕлдзӕгӕй. Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Саппиаты Зӕлинӕ фӕндырыл сыххӕст кодта адӕмон ӕмӕ нырыккон музыкалон композицитӕ. Пансионаты цӕрджытӕ концертмӕ ӕрмӕст кӕсгӕ нӕ кодтой, фӕлӕ систы активон хайадисджытӕ дӕр. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ пансионат «Забота»-йы ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ссис традицион. Цхинвалы районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ пансионаты цӕрджыты бабӕрӕг кӕнынц рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Уӕллӕгтӕ тынг сахуыр сты. Мӕнӕ уже ӕнхъӕлмӕ кӕсын байдайынц мӕ ӕссӕдз просто нӕ уыди пандемия. Мӕ хай тыххӕй фӕстӕ-фӕстӕ кодта. Сӕхиуӕттӕй дӕр чидӕртӕ рынчын уыдысты мӕ ну афтӕ нын адаргъи. Мӕ йын просто йӕ сет кодтам, ма ӕрбастыстӕм. Мӕ куыдӕй хъуыддаг тынг ӕхсызгон сын уыди, тынг райгондӕй баззадысты, афтӕ райхӕлын байдайынц. Махӕй зонӕм, что цъус эдысты, шиншух сты, хъуагшух сты, ӕмӕ мах куы рбасӕм, уӕд мӕнӕ цыма сӕ бинонтӕй чидӕр ӕрбасӕ, ахӕм шинӕтӕ кӕнын байдайынц. Пансионат «Забота»-йы цӕрджытӕ сӕм сӕхӕдӕг дӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕнӕрхъӕцӕй. Уыдон райгонд сты ахӕм хъусдардӕй ӕмӕ семӕ хъӕлдзӕг рӕстӕг кӕй арвитынц, уымӕй. Концерт очень симпатичный, и все сделано было культурно. И станцевал старик уже я, вышивал только так. Бязырты Стелла, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд хъӕбысхӕстӕй дунеон турнир «Поддубный къорд», зӕгъгӕ. Ирон богалтӕй ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Тускъаты Азӕмӕт, Хӕдӕрцаты Алик, Сидахъты Зауырбег ӕмӕ Найфонты Артур. Ӕвзист майдантӕ бафтыдысты Байты Давид ӕмӕ Уалыты Радикы къухты. Бронзӕйон призертӕ та систы Уалыты Чермен ӕмӕ Чертхъоты Гурам. Турниры фӕлгӕтты ма ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты сывӕллӕтты хсӕн дӕр. Уым чызджыты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд цхинвайлаг Зассеты Амагайӕн. Амага афтӕмӕй йӕ ном бахаста Хуссар Ирыстоны спортивон историмӕ, куыд нӕ республикӕйы фыццаг минӕвар, кӕцы фӕуӕлахиз чызджыты хсӕн ерысты. Уый архайдта 42 килограмм уӕзы категорийы. Райдианы ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕуӕлахиз белорусаг хъӕбысӕйхӕцӕгыл, ӕрдӕгфиналы та йе уӕхсчытыл авӕрдта республикӕ Тывайы минӕвары. Финалы та хӕцыд Мӕскуыйы областы командӕйы уӕнгимӕ, фӕлӕ та уый дӕр Амага рамбылдта сыгъдӕгӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Амага фыццаг хатт хайад кӕй райста ерысты. Уый тренировкӕ кӕны республикон комплексон спортивон скъолайы. Йӕ тренер у йӕ фыд Зассеты Алан. Афтӕ ма цӕттӕ кӕнынц тренертӕ Коцты Тамерлан, Гӕджиты Марат ӕмӕ Бикойты Азӕмӕт. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ родон фембӕлдмӕ эфиры.